Jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze telefon mi się zepsuł. Nie dość, że kolizja, to jeszcze wypadek, wszystko się kurwa sypie. Cześć, witam. Nazwę sobie odcinek. Tak, jakby brakowało mi zmartwień. Personalnie pod siebie. No nie, po prostu jestem wkurzony obrotem wszystkich spraw. Krawo, z sobą nigdy nie gadałem, ale możemy sobie pograć Kotika, także. To nie może być tak dalej. Tyle. Jak to już jest w życiu, że jak się sypie, to wszystko po kolei. To denerwuje. Denerwuje mi sama przeprowadzka, zmiany w życiu i tak dalej. Ale powiem wam, że takie sytuacje, kiedy zepsuje się jedna rzecz, spoko, można ją naprawić, tylko najgorsze jest, jak się wiele rzeczy nawarstwia. Loa. Вот, примерь это ожерелье. Но как тебе удалось собрать столько жемчуга? Признаюсь, это было нелегко. Пришлось побегать по всему Харинису. И не только. А сами жемчужины, неужели они действительно все настоящие? Конечно. Да сама взгляни. Смотри, как они играют на свету. Невероятно. Ты вправду меня удивил. Никогда бы не подумала, что ты воспримешь мои слова всерьез. Как видишь, именно так я и сделал. Ну, что ж, тогда прими мою искреннюю благодарность за этот подарок. Он воистину прекрасен. И вот это кольцо. В свое время оно мне досталось от отца, но теперь оно твое. Я не могу его принять. Уверен, что тебе самой будет жалко с ним расстаться. Ты прав. Оно мне дорого, как память. Но мне просто больше нечем тебя отблагодарить. Это и не обязательно. Так что лучше оставь его у себя. Ну хорошо. Будь по-твоему. Что нового? Вместо того, чтобы мучить меня глупыми вопросами... Ладно. Я... Постой. Да, я слушаю. Знаешь, ты для меня так много сделал, а я до сих пор тебя так ничем и не отблагодарила. Это вовсе не обязательно. И все же, знаешь, приходи завтра к полуночи. Зачем? Скажем, я хочу тебе кое-что показать. Ладно, я... Хорошо, только думай бы... Удамy się tam od razu, bo nie wiem, czy to nie jest sytuacja, że musimy to zrobić od razu. Teleportacja do wschodniej bramy Krynis. No, to jest strasznie irytujące. Jedna rzecz się zepsuje, spoko, naprawisz to, ale jak zwalić się na głowę jedna, druga, trzecia, koniec końców, no człowieka mogą dopaść takie pesymistyczne myśli, ale cóż, uważam, że nie ma sytuacji bez wyjścia i z każdej najgorszej czarnej dziury może być jakieś wyjście. Cóż. Dobra. Ciągle telefon mi się włącza i wyłącza. Ale cóż, są wartości ważniejsze niż... Dobra materialna, a tak właściwie to dopadły mnie tylko i wyłącznie jakieś straty materialne, tak? Ważniejsze jest, że żyję i nic się nikomu nie stało, tak samo jak z tą kolizją. To po prostu zarzuciło mi na śniegu, przewaliłem samochodem, skasowałem praktycznie cały bok samochodu. Lusterko urwało, więc samochodem jeździć nie mogę. Ale żyję, nikomu się nic nie stało, to jest najważniejsze. Hej! А что ты знаешь? Ну, все пираты — это отъявленные головорезы, воры и негодяи. Правда, за жестокостью и бесчеловечностью, с коими они грабят и топят суда, порой скрывается нечто теплое и душевное. Например, чтобы хоть как-то скоротать время и развлечься в перерывах между грабежами, они сочиняют стихи и песни. И зачастую у них получаются действительно неплохие вещи. Хочешь послушать?
Я бы не отказался. Тогда слушай. Ну вот и все, дружок. Пора открыть кингстоны. К добру не привели. Проказы на воде. Но сколько ж можно плыть к безмерно удаленной, к единственно своей загадочной звезде. Уже запал не тот, чтоб курс держать упрямо и всем ветрам назло стремиться в никуда. И очень тяжело являться капитаном, когда во тьме горит одна звезда. Не лучше скромно лечь на дне среди угрюмых, глубоководных рыб с отравленным хвостом. Ведь золото лежит на дне в пиратских трюмах, а поверху плывет бессмысленный планктон. Так что ж меня влечет границам небосклона? О чем терзаюсь я в бреду и наяву? Зачем же я опять к безмерно удаленной, к единственно своей, плыву, плыву, плыву? Ну, как тебе? Это было прекрасно. Я знал, что тебе понравится. Это же ведь настоящая пиратская романтика. Послушай, а ты сам часом не пират? Кто, я? Нет, что ты. Я просто старый моряк. И всего-то. Ну да, конечно. Эй, ты! Ладна латарня. Dzięki. Wdrap się po schodach na górę, zobaczysz widok. Sam jesteś tutaj. Jak mało, chłopcze. Czuj się jak u siebie w domu. O czym ty zadumał się? Ja podumał o tym, że сейчас było by неплохо wykurić dobrą trubkę tabaka. Tak w czym же дело? W tym, że u mnie jej нет. Моя старая трубка уже давно осыпалась. Надо стать новую тут проблематично. Особенно сейчас, когда с материка перестали приплывать корабли с торговцами. А чем тебя не устроит косяк из болотника? Кури эту гадость сам. А я привык к хорошему табаку и трубке. Курил ее в своих странствиях по морям. И на суше всегда хранил ей верность. К тому же, в холодную ветреную погоду трубка согревала мне лицо, когда я стоял... Ciągle jak on coś mówi, to myślę, że mówi jakąś piosenkę czy wierszem. А твой косяк вряд ли для этого сгодится. Ну, если так. О, спасибо, приятель. Сделай одолжение старику. А я тебя за это щедро отблагодарю. Dobra. Poczekamy do północy tutaj. Oto i latarni mowa. Zapiszę na dwóch slotach, żeby się nie okazało, że to nie jest ta latarnia, tylko chodzi o tą przeklętą czy coś takiego. Подожди минутку. Я пришел, как ты и просила. Вижу. И ты даже не опоздал. Когда об этом просит такая девушка, как ты, я всегда стараюсь быть пунктуальным. Не сомневаюсь. Хотя у меня были кое-какие сомнения на этот счет. Приду я или нет? Да. Но тогда бы ты многое потерял. Например? Например, возможность полюбоваться здешними красотами, которые открываются с высоты этого маяка. Кстати, как тебе вид отсюда? Уверен, тут есть виды и получше. Ты это о чем? О тебе. Твой вид на меня производит куда более приятное впечатление, чем все эти здешние красоты.
Это что, комплимент? Почему бы и нет? В конце концов, у каждого свои представления о прекрасном. Добра гадка, добра. И ты верно полагаешь, что после этого я, конечно же, брошусь к тебе на шею? Ну, это хорошая идея. Ой, Инос, ты, как и все мужчины. Интересно, у тебя когда-нибудь бывают другие мысли в голове? Само собой. Правда, сводятся они всегда к одному. Почти. Это и неудивительно. Так напрягся, что сейчас сам из штанов выпрыгнешь. Знаешь что, ты мне нравишься, но думаю, это еще не повод доводить дело до крайности. Так что лучше успокойся и ступай. Думаю, а мне уже пора... Запсуем. Jeszcze raz. Zepsuliśmy. Podejdź minutko. Ja. Szewina. To производит впечатление. Ты прав. Тут очень красиво. Я часто прихожу сюда. Смотрю на звезды, на море. В них что-то есть такое, что наполняет твой внутренний мир чем-то особенным и в то же время успокаивает, помогая забыть о прошлых невзгодах. А о чем ты думаешь? Примерно о том же, что и ты. Правда? Знаешь, иногда так от всего устаешь, что хочется просто побыть в тишине и посмотреть на закат уходящего солнца. В такие моменты понимаешь, что жизнь состоит не только из постоянных сражений, борьбы за выживание. В ней есть и много такого, что вселяет в тебя веру и позволяет увидеть куда больше, чем кажется на первый взгляд. Никогда бы не подумала, что ты способен на такие мысли. Это почему? Потому что с виду ты больше похож на... Неотесанного чурбана, знаю. Но иногда приятно осознавать, что кто-то все-таки разглядел в тебе нечто большее. Как я тебя понимаю. Знаешь, я редко встречала людей вроде тебя. Большинство из них интересовало во мне только одно. И при этом им было абсолютно плевать, что я сама чувствую. Я не из их числа. Я это уже поняла. Ладно, уже светает. Czy dobrze poprowadziłem to wszystko? Jestem. Znam kwestie dialogowe. Okazało się, że wybrałem jedną złą kwestię. I tyle. Podejdź minutko. Co się sam... Ja przyszł... tak. Przewinę to, bo przed chwilą to było. Знаешь, это не... Я их понимаю. Что ты хочешь этим сказать? Мне ты тоже очень нравишься. Правда, это не значит, что я на что-то рассчитываю. Ведь, скорее всего, ты пошлёшь меня куда подальше. Но лучше я скажу это сейчас, чем буду потом жалеть об этом всю оставшуюся жизнь. Безусловно, мне и самому порой бывает приятно побыть в тишине. И поразмышлять, глядя на закат, такие моменты понимаешь, что в ней есть и много такого, что вселяет в тебя веру и позволяет... Но в этот раз моя голова занята исключительно мыслями о тебе. Так что извини, если не оправдал твоих надежд. Но лучше уж правда, чем сладкая ложь. Звучит как признание в любви. Похоже, это оно и есть. Знаешь, ты мне тоже очень нравишься. Но, думаю, это еще не повод доводить дело до крайности. Так что, пожалуй, лучше закончим этот разговор. Но не сейчас. Тем более, и мне пора возвращаться. Разумеем. Nie wiem, nasza postać coś powie do siebie, czy coś?
Tak, to już świta, jest 30 minut po północy. Śpi 6 godzin. Mogę wrócić na farmę Onara i z nią pogadać jeszcze? Chociaż zróbmy inaczej. Udajmy się na farmę Bengara. Tam pogadamy z Bengarem, że znaleźliśmy mu ten... do przełęczy górniczej doliny. Tworkowie będą, obstawiam. Za farmę Akila się nadal nie udaliśmy, prawda? Nadal nie. Może z tą Lao jeszcze pogadamy, jak zaraz wrócimy do... jak wrócimy do... na farmę. Tutaj poszukiwaczy być nie powinno. Dobra, niech tak będzie. W Jarkandarze byliśmy, zadanie poprowadziliśmy do końca, nowe zadanie też dostaliśmy, obawy Sagity, Kruk, Gromi Przyjaciele. No i dobra. Zwolnijmy. O, i są najemnicy już. Także w porządku. Najemnik, jest wilk nawet. Co ciebie нужно? Znalazłem ci najemnika. Nie miałem u siebie jeszcze nigdy kogoś takiego. Mam nadzieję, że to się uda. Proszę, weź... Normalnie byśmy 600 musieli. Wszystko by... Wilk to dziwny facet, ale chyba... Co, wilk zadowolony? Wszystko w porządku? Tak, cisza i spokój. No i dobra. Możemy udać się do Malaka i powiedzieć mu, że już jest na farmie bezpiecznie. Zadania Gromi Trolle i tak nie zrobię. Dużo do poziomu mi brakuje, aby nauczyć się tej nowej umiejętności. Niestety. To chyba mi się wydaje, że to tak... bo, że to będzie jakaś umiejętność z tymi... ze strzałami. Że będę mógł jakieś ostre strzały używać, czy coś takiego wyrabiać. Dobra. Kolejny poszukiwacz został zabity przez nas. Także jakoś tam postępy idą. Nawet te ze szkieletami udaje nam się czasem zabijać. Nie mówię, że wszystko nam idzie gładko, ale dużo rzeczy nam się udaje. I tak bym wolał iść teraz do tego lasu asasynów, niż bawić się z poszukiwaczami czy z orkami. 33 poziom. Dobra. Nie wiem, myślę, że w tym lesie asasynów ile wbije poziomu? Z 5? Nie mam pojęcia, nigdy tam nie byłem, więc... takie, jak na razie, gdybanie na sucho, co nie? U was coś się dzieje? Falk. Dobra, idziemy do Malaka. Zapytamy, o co tam chodzi. Znaczy zapytamy, czy wróci.
Powiemy, że jest już bezpiecznie. Oni byli tutaj. Na prawo będzie, w stronę groma, w takiej szczelinie, pod mostem do Dextera. Co ja mogę dla ciebie zrobić? Bengar cię potrzebuje. Chcę, abyś wrócił na jego farmę. Jeszcze nie zwariowałem. Tam jest niebezpiecznie. Nigdzie się stąd nie ruszam. Zatrudniłem najemnika, który będzie pilnował farmę. To zupełnie co innego. Ale zaraz, kto będzie go opłacał? To już mój problem. Chyba odebrałeś mi wszystkie argumenty, prawda? Czyli wracasz. Prawda. Dobrze, czemu a zatem wrócę na farmę. Podejdź minutko. Co ja mogę dla ciebie zrobić? Czy teraz zamieszka... Pewnie. Dodatkowo... Dobra. Sprawa załatwiona. Mogę też iść do Segity powiedzieć, że będzie miała ochronę. Także też i to zadanie nam się uda zrobić. Ciekawe, ile jeszcze rogów dla Bastera będę musiał przynieść, aby to zadanie zakończyć. Też ciekawa sprawa. No i też na farmę Akila miałem się udać. Nie mam wytrzymałości zupełnie. No nie. Gitara! Zabici. Dobra, teraz do Sagity. Na farmę Sokoba nie udajemy się, nie damy rady z tymi poszukiwaczami. Który jest odcinek? 139. Spoko. Ogólnie trochę mi się pomieszały jakieś kolejności odcinków, więc nie wiem, czy nie będzie jakiegoś mętliku. Mam nadzieję, że nie. Dobra. Polnych bestii nie widzę żadnych. Cieniostworów raczej też żadnych nie powinno tu być. W sumie to tutaj w tym lesie jest bezpieczniej niż na drogach Korinis, bo nie ma tu poszukiwaczy raczej. A ze stworzeniami sobie zawsze damy radę. Widzę, że najemnicy już tutaj są. Jakieś no-name pewnie. Najemnik and najemnik, tak. Z cieniostworem się zapoznają. Теперь у тебя есть охрана. Так что możesz больше nie беспокоиться насчет тех людей в черном. Благодарю тебя. Хотя, честно говоря, я не очень доверяю этим наемникам. Но лучше уж так, чем постоянно трястись тут одной от страха. Вот, возьми эти зелья в качестве моей благодарности. Они помогут тебе излечить... Żadnych efektów stałych nie dostaliśmy, prawda? Nie. Nocny łowca. Tego zadania raczej nie zrobimy teraz. Ucieczka Bilgota. Spokojna śmierć.
Zaginieni nowicjusze. Dobra, udajmy się w stronę farmy Akila. Bo tam właśnie mam iść. Filmy się renderują. Wszystko ok. Powoli się wszystko naprawi w życiu. Podejście bardzo dużo daje, powiem wam. Wilk z Wall Street. Okej. Cień stworów jednakże żadnych nie widzę, aby ich zabić. Pamiętam, jak ja tu jeszcze niedawno męczyłem się z tymi bandytami. Ile mamy już godzin gry? 61 godzin. Szczerze spodziewałem się, że będzie więcej w takim odcinku. No ale wiecie, czasem wczytujemy grę i tak dalej. To nie wychodzi tak idealnie pół godziny, że dwa odcinki to jest godzina gry. Tylko wiecie, czasem wczytujemy grę, czasem myślimy na jakiś temat i tak to wygląda. Tu będzie jeden z poszukiwaczy. Chyba go po prostu ominiemy szerokim łukiem. Ogólnie nie każdy się triggeruje tak normalnie. Niektórzy aktywują się, kiedy nas widzą i zaczynają strzelać błyskawicami. Niektórzy po prostu sobie stoją i czekają. A może udamy się drugą stroną, może tędy. Na wprost, bo tam na schodach jest jeden z poszukiwaczy. Nie, już nie powinno go być. W sumie to go zabiłem. Tylko ostatnio zlałem sprawę i już nie kontynuowałem, że tak powiem, tego wątku. No dobra, dobra, dobra. Idziemy wprost. Ale widzę, że wskaźnik na moim timerze zbliża się do końca odcinku, więc... Co to, muszę sam iść do łazienki. Także tak to wygląda w życiu, że niektóre rzeczy się po prostu zwalają na głowę, ale jedyne, co możemy zrobić, to zachować trzeźwy umysł i poszukać jakiegoś wyjścia, bo jak się załamiesz... Znaczy, każdy ma jakąś wytrzymałość psychiczną, tak? Ja nie mówię, że to są jakieś wielkie problemy i tak dalej, ale... Ja w takich sytuacjach staram się docenić to, co mam i... Wyciągnij wnioski. Motywujące na przykład dla mnie zawsze jest to, że nigdy nie jest tak chujowo, żeby nie mogło być jeszcze gorzej. A gorzej nie mają gorzej. Po prostu. Wiem, że każdy powinien dążyć do tego, żeby miał jak najlepiej, ale... No wiecie, to nie jest wszystko tak zero-jedynkowe. Ale podejście do życia jest bardzo ważne. Młode drzewo było. I z tego, co wiem, to gdzieś tutaj za farmą Akila powinni tacy zbieracze być. Myślę, że gdzieś na poszukiwacza jakiegoś mógłbym się natknąć nawet. Urkowa broń. Wargi to nie problem. Wargi to nie jest żaden problem. Myślę, że nawet może i trzech bym powalił na raz. Może. Nie znaczy, że tak by było. Są gobliny. Больше ничего нет. Ну и добра, jesteśmy в околицах каменного кręgu.
Cieniostwór. Cieszy mnie, że go spotykam. Leśny golem gdzieś tam jest. Ale chyba z nim nie chcę walczyć. Co tam się dzieje? Jakiś demoniczny szkielet wojownik. Wow. Dzik. Jaszczur. Dzik oraz jaszczur. Zardzewiały topór. A na górze trolle. Dobra, ja na tym zakończę odcinek, bo to już czas. Cześć.